Makanya hidup ini sini tuh bikin kita. Jadi ada tuh ngerti kita ini insya Allah setiap saat kita harus bersiap untuk berangkat menghadap Allah. Mesti itu disediakan. Iya. Yang kita inginkan bagaimana supaya akhir hayat kita ini kita mendapatkan husnul khatimah. Itu cara Allah husnul khatimah. Seringlah membaca doa, "Allahumma inni as'aluka husnul khatimah." Ya. E Puang, pacajiangnga mate aku kasi, mate ri tengngana tau madeceng. Iya, untuk kita baca. Asal puraki massempajang, tappa miloloki, kabar terus kita ingat doa ini, usahakan dibaca doa ini. Insya Allah saya ingin yakinkan malam ini, ya kongka tu nabaca paddoangengngewe, iya namase Puang Allah Ta'ala, de tamate ko tania ko tengngana anu madeceng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Ini, Bapak Ibu kali ini saya lagi sesuatu ya, oke. Hadirin wal hadirat jamaah takziah dirahmati Allah. Pada kesempatan ini, dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita bisa berkumpul di tempat ini dalam rangka acara takziah atas berpulangnya ke rahmatullah orang tua kita, Hajjah Pungenceng. Mudah-mudahan kehadiran kita di tempat ini tentunya kita turut berduka cita dan membagi duka. Dan yang paling terpenting adalah mendoakan beliau mudah-mudahan diberikan keselamatan di alam barzah menuju ke alam selanjutnya, insya Allah. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Sininna tomatoa malebbi kengke hadire, tabe mabbicara gana lo. Bicara lo, ya. Mana bisa? Hadirin wa hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya perlu dipahami, makkedai di tolinoe kita ini sebagai hanya tamu di muka bumi ini. Tamu maki okko lino. Diasengnge tamu, de' namelo monro. Selesai urusan pulang. Makkotoni ronrotta ri lino iya kita ini sebagai tamu. Bettuanna de' to melo monro. Musti salengi iya lino. Meloki ciaki, musti jokaki. Niga taroki? Puang Allah Ta'ala. Iya ko Puang Allah Ta'ala taroki na alena melo malai, tidak ada yang bisa menghalangi. Pappada-pada iya ko engka gagatta denre tauwe. Iya ko punana lo ni malai, de' gaga wedding tahangi, de' gaga wedding halangi. Anukku melo mala. Makanya mati itu tidak bisa dibeli dengan uang. Mati itu tidak bisa ditukar dengan jabatan. Mati itu adalah hak prerogatifnya Allah. Narapi wettunna musti jokkaki, de'ga yaseng. Mo sikokong waramparanna tauwe, sitanre-tanrena jabatanna, narapi wettunna nappai mada tauwe takkajenna manni pakkampong. Nappaki madang. Iya siopi loki mita amureta, lettu mita kajenna nasai wettu mani natajeng. Joppi sito jokka majjampi lo si mita nasai tabe wettu mani natajeng. De'gaga lewata. Kita tinggal menunggu berpisahnya roh dengan jasad. Ya. Makanya sini terutama lebih kiki hadirin. Kita hidup di dunia ini apa tujuannya Allah berikan kesempatan untuk hidup? Tujuanna Puang Allah Ta'ala napatuoki, aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Saya tidak menciptakan jin dan manusia melainkan untuk menyembah kepada-Ku. Iya, lagi massompa, isuroki massompa. Kero iya lagi massompa, tania apa makkeda massompa aja. Iya. Maega rupanna ero lalengnge massompa, yang penting yang disembah itu hanya satu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi'mi usompa Puang, idi tomi wonroi melo tulung. Dikaniki. Hati-hati sini teman-teman lebih kita ada. Makkukkuewe terkadang ini rupa tauwe mega ladde puatta. Ipancaji puanni ajue. Ipancaji puanni kiburu'e. Padahal setiap kali kita sholat, kita baca, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Idi'mi usompa Puang, idi tomi wonroi millau tulung. Masih. Ini penting. Kapan ini rusak? Nauzubillah min zalik. Segala amalnya diruntuhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi biar hadir, orang bisa berubah akidah karena apa? Ingin cepat kaya. Ako melo sogi tau, malomo tu berubah akidah. Ya. Saya sengaja sampaikan ini karena waktu saya ke Jawa, ya, studi banding, engka sahabatku monro koro, malewa curitai. Engka sahabatku monro koro, siang otonga, pas di Malang itu, di Batu, tempatnya April itu. Makanya orang ngotai, kita lihat itu stasiun itu Gunung Kawi. Kenapa Gunung Kawi? Katanya paling banyak datang di situ orang Bugis. Kamari girogi nami ngalokko, ternyata lo milla sogira ko. Nauzubillah min zalik, kata dia. Keliling seddi apa ogi ka? Kamu kan mega koro ogi lao. Begitu katanya dia sudah minta kembali sukses, laisuni lokkoro mempersembahkan sesuatu. Engka maggere tedong, engka maggere bembe. Ini nauzubillah min zalik. Hati-hati Bapak Ibu. Ya, tabe budi, makkunrai tu orang maseka mesogi. Hai? Au, siapa kalawang kerti beli mana nih? Itu di makkunrai. Pura manenni melli oto, melli bola, idi tu makkunuki, tu melo tulung anggota di pakaboto. Maka tu laki tapi kuni boleh carana. Sikumettu mi jama-jama tasede, engka gare kuni tulung melo sogira. Iya koi makurangi ise'na kantongnge na makurang toni teppe'e, ah, ini biasa. Kadang orang berubah akidah hanya karena apa? Hanya karena ingin sembuh dari penyakitnya. Tadi kasih malasa, tuli katuli tu pangarikan, loji kumi. Iya, rula saikoro. Eh? Engka kuruhi. Ya berangkat tanpa harus mempertanyakan. Ya, desa marigaga idi ko tu malasa, majappi-jappi dia marigaga. Sepengetahuan saya boleh. Majappi tu. Engka tu mau kukewe melo jappi. Itu. Selama majjappinna ero bersumber dari Al-Quran, itu. Asal makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmah." Kami turunkan Al-Quran itu sebagai asy-syifa, obat. Selain itu rahmat, pamase. Ya? Jadi ini nomor tiga ya, kong kamala salasa melo mabbura dengan cara apa? Ambil air, bacakan suratul Fatihah. Ya, 41 kali, niatnya apa? Air itu, Bapak Ibu sekalian, itu bisa mampu menyembuhkan segala macam penyakit ketika sering diperdengarkan bacaan Al-Quran. Ya, saya 3 hari di Jakarta mengikuti pelatihan tentang air. Ilo kotomi ro wissengngi makkeda ero pale uwai marengkalinga. Iya koto de nakkeda guru sa, ada kau uwai marengkalinga di alu cilinna. Wah, tame, Pak, di mubacai. Air itu mendengar. Ketika dia mendengarkan baca-baca Al-Quran, mereka itu punya reaksi baik sehingga insya Allah bisa menjadi obat. Iya, makanya teman-teman tariulu tu yakko engka puna malasa, ternyata perlu tu nobbi. Aga pale, ambil air. Bacangi Fatihah, bacangi salawat diminum. Masya Allah. Itu. Kenapa air Zam-Zam tinggi berkahnya? Di samping sebagai air yang mukjizat. Bos sekalian, yang kedua, air Zam-Zam itu di atasnya hampir setiap saat dia membaca Al-Quran, dia mendengarkan tasbih, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. De nengka nappa tu tau ko tu mattawafa tu yase'na wae Zam-Zam e. Iya mana nappa tu tau mattawafa ko tu la corona mana pappettu. Tolong ki siruntu la corona. La corona mana pappettu itu mattawafa. Dihentikan itu, bos sekalian, berapa hari? Itu. Coba. Setelah itu, bilang aja lah, cuma aku gawe. Di sini apa tu tahu? Pokoknya ya asli makanya. Meka ya lo tengah bendi-bendi, di kamar kamar tama apa, menyam-menyam, ku sedih makura-kura tahu. Lo kita te sebelum subuh, engka mana tero makanya di kamar naseng kura-kura tahu. Sini tu sih. Coba. Ya. Jadi boleh ambil air sebagai obat. Ataukah engka biasa sepuh-sepuhki, jappi-jappi kita? Boleh majappi-jappi itu, artinya selama yang dijappi-jappi itu maksudnya berapa ki majappi itu bersumber dari Al-Quran semuanya atau hadis, insya Allah. Ya. Apa engka to tu sini terutama lebih kengke hadire pappajappina Nabitta. Ya. Ya, ko engka naseng mapeddiri watakkaleta, letakkan tangan kanan pada yang sakit, bacakan Bismillahirrahmanirrahim salasa marrat, dibaca Bismillah tiga kali, kemudian iqra, bacalah, apa itu? A'udzu bi'izzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadzir. Nah, iya ko Nabitta, de nakkeda pajjappi, nasaba tania umi. Ya. Karena Nabitta arai, jadi makanya iqra bihadza doa, bacakan doa ini. Itu si Indonesia makanya bacakan doa ini, ini logi makanya jappiangi. Pada itu. Sekarang ini dia melo jappi, bos sekalian. Padahal Nabitta sendiri, Pak Guru, Pak Jappi, bahkan engka Pak Jappi, Pak Guru di salah satu riwayat itu, siapa yang sakit, terus dibacakan ini, doa ini, Bismillahirrahmanirrahim tiga kali, terus, As'alullahal azim, Rabbal arsyil azim, ayyashfiyaka. Ya, kuburani. As'alullahal azim, Rabbal arsyil azim, ayyashfiyaki, ya, kumakunrai. Nah, dibacakan tujuh kali. Apa kata Nabi? Dipastikan disembuhkan penyakitnya oleh Allah selama penyakitnya itu bukan yang membawa mati. Nah, iyanaro idi ogi asli pajjappi. Engka to majjappi masalah ni. Itu. Nah, maderri mi seddingi tantangan tu kutu majjappi. Maccaca topi mite ro tau melo jappi, apa kamatu mi mati jappi. Ustaz, lo kijo mita amboku. Lo na mita ka magi na semette ni malasa kasi. Lo na mita kene jappi-jappi, Ustaz. Jappi-jappi tu. Pas besok pagi na telepon ka ero anakna lo. Kene Ustaz, yo bikin takziah. Kene kai. Niga mate? Makkeda mania, ero tajappi wenni. Astagfirullah. Naseng apa ini jappi na mate? Itu. Ai, termasuk usahata idi tolinoe, weddikki majjappi. Ataukah datang ke dokter. Silakan berusaha. Yang penting sintu utama lebih keke hadire, kita minta hanya kepada Allah. Nah, itu dia. Iya, ko engka lalengnge onreng millau adisingeng, millau sogireng, ai, bahaya sudah. Iya, ya, ini bahaya. Jadi tau tu tauwe sembarang onreng mangillau, yakko mangingngi ni monro mancaji anak dara. Ya, sembar kota, berakko tajeng. Ini maga ini kasi wallakkai. Pada akhirnya apa? Keliling cari tempat. Tidak apa-apa kalau seandainya sini tuh bikin kayak jadi ketua, coba amalkan ini, boleh. Amalkan ini, setiap sujud terakhir baca, "Rabbi la tadzarni fardan wa anta khairul warithin." Ya Allah, janganlah Kau biarkan saya sendiri, Engkaulah wakil yang terbaik. Amalkan itu. Ko sujud paccappureng ki pura tabaca subhana rabbiyal a'la, tabaca iyaro, "Rabbi la tadzarni fardan wa anta khairul warithin." Puang, aja kasi mita kale-ale, Puang. Tuli lalekku mi je, Puang. Lalekku matinro. Eh? Wa anta khairul warithin. Ini na wakkele kaminang makanja. Insya Allah. Silakan coba. Ya toh? Nah. Boleh bawa bilang hadis ini untuk bikin hadir. Ya. Nah, hati-hati. Aja kamma na cappuriki ja. Betulnya bukan husnul khatimah, tapi su'ul khatimah. Mati dalam keadaan tidak baik. Ya. Makanya hidup ini sini tuh bikin kita. Jadi ada tuh ngerti kita ini insya Allah setiap saat kita harus bersiap untuk berangkat menghadap Allah. Mesti itu disayaki. Ya. Yang kita inginkan bagaimana supaya akhir hayat kita ini kita mendapatkan husnul khatimah. Itu carana Allah husnul khatimah. Seringlah membaca doa, "Allahumma inni as'aluka husnul khatimah." Ya. Eh, Puang, pacajiang mate aku kasi, mate ri tengngana gau madeceng. Iya, betul kita baca. Asal puraki massempajang, tappa miloloki, ka baru terus kita ingat doa ini, usahakan dibaca doa ini. Insya Allah saya ingin yakinkan malam ini, ya kongka tu nabaca paddoangengngewe, iya namase Puang Allah Ta'ala, de tamate ko tania ko tengngana anu madeceng. Iya. Karena kita tidak tahu yang hadir. Deni rissa matu kada kenroki je mate. Deni rissa tette'na, deni rissa tanggale'na, deni rissa ngessona, deni rissa ngonrona, bahkan penyebabnya kita tidak tahu. Itu dirahasiakan oleh Allah. Sininna tau lino pura manenni naatur Puang Allah Ta'ala makkeda idi matu. Tette sikoe ta mate we, essona kue, okko tujunna, akko saba'na. Semua sudah diatur oleh Allah. Iya. Nah, persoalannya kemudian, nasaba narahasiakan Puang Allah Ta'ala. Oke lah, kita terima. Terserah Allah mau wafatkan saya di mana. Yang penting saya wafat dalam keadaan husnul khatimah. Melo togi makkappala ka pona leppu kappala, yang penting saya husnul khatimah. Melo togi makkappala ka na labu kappala, yang penting saya husnul khatimah. Melo togi pemmatinro ka terru mate, yang penting saya husnul khatimah. Itu yang kita inginkan. Ya, karena hidup mau bilang hadirin, kita ini sebagai tamu, dari awal saya katakan, kita ini sebagai tamu, kita akan dipindah tempatkan dari alam syahadah masuk ke alam barzah. Perjalanan kita ini masih panjang. Ya, walaupun kita sudah dari alam arwah masuk ke alam rahim perutnya ibu kita. Setelah itu kita keluar dari perut ibu kita masuk ke alam syahadah. Alam syahadah ini adalah alam persaksian. Onroang mappesabbiang manengngi gautta. Kenapa disaksikan, Bapak sekalian, amalan kita? Apa yang kita lakukan itu menjadi saksi nanti di akhirat. Iya. Malah ada buku pernah saya baca. Hajar Aswad, ya. Yang makkukkuewe, kegiatan saya itu banyak lagi memberikan manasik haji. Iyaro wita mega makkukkue pammekka, iyaro paddici marumu mi dua roca. Na dena tello Mekka. Aja lalo sappo talisu ko de tabaui Hajar Aswad. Aja lalo talisu ko de pura mabbau. Jadi pemahamannya ini makkeda nasengngi de nessa haji ko de tu pura mabbau. Padahal dia paksakan. Oh, bahaya. Justru saya kalau memberikan manasik, jarang saya tidak sampaikan ini. Tidak masuk rukun haji, tidak masuk sunnah haji tanpa cium Hajar Aswad. Yang lain empat rukun dilakukan, wajibnya dilakukan, insya Allah. Iya. De natama rukun haji, de natama wajib haji. Itu hanya sunnah mencium. Kenapa sunnah mencium? Karena Nabi juga pernah mencium. Sampai sahabat yang berkata, "Bennengngi nasa de witaki nabau Nabitta, iya de toboki." Ini kan hanya batu dikirim oleh Allah dari surga. Ada buku yang pernah saya baca, ternyata Hajar Aswad itu punya mata. Nita maneng ero pura mabau, makkeda, "Oh iye, lo Mekka karena Puang Allah Ta'ala. Oh iye, mimi lisu mabello iye." Mancaji sabbi ro matu ro. Oh, iye, iye, melo milisi yobbi aji. Nah, itu bahaya itu maderri ko engka pettala undangan. Jadi gahana. Undangetta ga iya, tania ndi, tania. Makkeda bali bolata, iya gare bolana, tania ndi, tania. Kade na niga setta kade, he, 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 he. Najello isungko ajinna kade, he, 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 haji purada ni, he. 350 juta, ye. Kenapa? Berangkatnya bukan labbaik Allahumma labbaik, tapi ingin kembali dipanggil haji. Ya, apa ya, Bapak biang hadir, tuli aji ka, de yuli aji ka, de tu kucai, ih, apa gratismu biasa. Jadi itu kau mau pakai he masuli ini, apa gratismu toh? Ini. Nah, sininna tomatoa malebbi engka hadir. Ini saya ingatkan ini. Akan jadi saksi nanti. Jadi sininna gau taye nasoti mana tu Puang Allah Ta'ala. Ini, magi nasoti Puang Allah Ta'ala, ini kan nanti dipertanyakan semua. Aga tagoreng iyaro watakkaleta ro. Iye, mupake moga makkasia watakkaleta tu, maka loppo warekeng disinga Anda hidup sekian tahun. Aga tagoreng watakkaleta? Tapake moga sujud sesuai perintahna Puang Allah Ta'ala. Iye. Umurutta dipertanyakan, wa an umrihi, umurutta. Aga tagorengi? 70 taung warekki wettu tuo ri lebo'na tanae. Aga mupogau ro 70 taung? Ya, kita namanya tu matu, Bos sekalian. Jadi umurta, watakkaleta, wa an ilmihi, paddissengetta, de to galeleng pagguru sala tauwe. Engka to tu mengkuewe, nasamu itu dia massampaja, yang penting makanja sifat guru sala iki. Pula memang ni makkoro, ayo tapalabai. Bahkan saya sampaikan bapak-bapak yang hadir sini, teman-teman bikin hadirin. Kalau seandainya engka tau sipulu-puluki, terus engka koro mette pawiro makkeda namoji tu de to massampaja, yang penting makanja mi sifae. Nah, sementara Anda paham terus tidak membantah dan tidak menolaknya dan tidak menyampaikannya, Anda pun terlibat. Membiarkan maksiat secara tidak langsung. Itu. Makanya makkedai, amoji tu de to massampaja, yang penting sifae pakanja, kamu tu gitu canunu kalo-kalo. Makkeda ro sesa nasaba tu mangapu haru. Weddinni mette, magi to mette, tabe sappo, taddampengi ka maraja melo dampaki. Saya itu, Pak, kalau ada yang saya sampaikan orang, saya anggap bisa ini buat saya, saya minta maaf sappo, ah. De kapan aku tu? Tapi biasa kali, mattaungenna massikola, de pada engka wengkalinga gurutta makkeda, nigi-nigi tau pakanjaki sipa'na, paja massempajang. Ilaga. Bennengngi akanjakenna sipa'na tauwe napaja massempajang, nabitta pertama paja massempajang. Engka mopa kacoi sipa'na nabitta, de gaga. Bahkan sampai Nabi itu disanjung oleh Allah dalam Al-Quran karena akhlaknya, bukan karena persoalan ibadahnya. Coba kalau kan, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi na Muhammad, coppona kita makanja sipa'na. De gaga uruntu iya, de wisseng ko uruntu makanja. Iko na Muhammad, jagona kita pattahajju e. De gaga. Artinya apa? Unru perlunni pakanjaki sengampe kedo, tetap dilaksanakan kewajibanta. Mega to makku yang hadir ni, luar biasa tauhidnya, luar biasa sholat berjamaahnya, tapi etikanya kurang ajarnya luar biasa juga. Tepa nasa guru, tadi gurutta, iya ko engka tau mita rajin massempajang na kurang ajar tania apa? Mabbicara kurang ajar tania apa? Iya. Makanya ko mabbarakka sinta betul, teman-teman lebih kengki hadir. Iya ko mabbarakka sujudna tauwe. Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Tapi tambahanni. Itu. Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Makanya gurutta tania itu namassu itu mabolonge ko he. Toh? Na gampang itu ko ipabolongi ko, musti ulangi massempajang, asal sujud kita gogoresi. Ya, gaga yaregi tappakku ban. Siulami tappa mabolong, ina lo maderri ki hera to kede napa muni tamana masigi, weh, mana kita mabolong ko de. Jangan sampai Anda mau jadikan sebagai kebanggaan bahwa ini adalah simahum fi wujuhihim atharis sujud. Tania itu nama sudah gurutta. Bennengngi iyaro namassu Puang Allah Ta'ala, de nakkeda simahum fi wujuhihim. Makkedami simahum fi jabhatin. Yasengnge jabhatin jidat. Na makkedami simahum fi wujuhihim. Ada tanda pada mukanya, aga yaseng muka, tappa. Aga tappa, aga senna, ada mata, ada hidung. Iya ko mabbarakkai sempajanna te engka tanra-tanra ri pakkitanna maka kanja ile-ile matanna ko siruntu. Makanja mabberekkada ko siruntu. Itulah simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Tenna itu mamulungi. Mala ko engka kena mo sempajang, tu sudah batu mala berlupa tette-tette tadi. Ini yang banyak salah paham. Bahkan ada pernah saya lihat di YouTube itu seakan-akan ini yang dimaksud ini yang hitam. Disanggah oleh guru kita Profesor Doktor Nazaruddin Umar. Apa kata beliau? Coba periksa, bukan simahum fi jabhatin. Ini kan jabhatun itu jidat. Di situ simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Ada tanda pada mukanya bekas sujudnya, bukan itu yang dimaksud. Iya. Iya, itu tuh ko barakka sempajanna tepa. Subhanallah, kali apa di bicara. Lalu tu yulun masih itu massempajang tabi-tabi. Itu. Ini penting, Bapak yang hadir. Akhlak ini perlu diperbaiki. Anak kita ini coba akhlaknya. Maka sedih itu mau tahu kemakan anak idi ma. Iye ma, ini makkeda iko. Anu. Engka mitu je wita makkutani anak-anak tu lupu. Ih, maderri aku runtu tertolong makai dulu makkuturu kapang emak. Tidak jauh dari situ. Iya. Nah, sekarang sini semua tahu lebih ke hadir. Jadi, ini dipertanyakan. Iya. Ilmu ini kau apakan? Letong Pak Guru salah tahu. Pak Guru kita lo madecengi. Sedikit-sedikit kau sesatkan orang. Makanya lagi. Itu. Bukan hanya ilmu ta dipertanyakan, bukan hanya jasad ta, bukan hanya umur ta. Tapi ini yang paling membahayakan pertanyaan yang tidak akhirat, apa itu? Wa maluhu, fi aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Dari mana kau dapatkan hartamu dan kau apakan itu hartamu? Tabe, saya ulangi, yakko watakkale ceddi mi pakkutanana, aga mugora. Yakko umuru ceddi to mi pakkutanana, kau apakan itu? Paddissengengnge ceddi to mi pakkutanana, tapi harta dua pertanyaannya. Dari mana ke mana? Makanya hati-hati ki Bapak yang hadir. Iya. Satu persoalan saja itu jadi dua pertanyaannya. Kau apakan ini? Kau dapat dari mana? Saya teringat itu ada guru kita, Kalibone. Ya, saya lupa namanya guru kita di Kalibone. Iyaro gurutta Kalibone, engka tau bawangngi loka. Loka matokko, loka. Otti. Loka. Nah, lempai dua turu. Lettuki bolana gurutta, tappa engka gurutta messu, makkeda jolo, aja jolo patangi bolae. Kani magi gurutta, kani jolo tanaiki ndi, niga loka iye. Kani lokaku gurutta, buana darekku, mario-rioka naseng mega buana jadi waki gurutta iye dua tunrungnge. Kalau iye, melo sika tanaiki ndi, kani aga gurutta, kani iyaro lempata iye, kenro tala. Makkeda tabe gurutta, awona nangnge bali arrai wetta. Makkeda gurutta, tabe dina, palisu jolo pemeng iyolo kelokko, sellei lempana, adutta tala lempa lolo. Coba Bapak sekalian, onro mannenina tu yasengnge panrita. Iya. Coba. Katau tahu ai, gaya aseng. Lawi masigi, sandalana tenala. Lawi galungnge, we galunna tenala. Lawi galungnge, tellu iti'na tena ittei. Lawi dare'e, metta kelluku. Lawi bottingnge, male gore-gore. Itu kan kalau gore-gore koe. Aja lalo tamacapa. Hati-hati, pasti kalau lu kue tahu gore-gore loki pulang sapu. Kerja apa yang sapu itu yang semalam gore-gore. Kerja apa nih malah? Sapu ni kerja apa nih? Halal lagi sapu. Aku makkeda halal, alhamdulillah. Itu aja lalo tanpa sekali tabe. Yang nggak biasa sipenne, lisu nanre anakta, nanre lakkaitta. Padahal ini tubuhnya tumbuh dari hal yang haram. Aja tamasela matu yakko anakta panga-panga toi. Aja tahera ko anakta minno ko pesantrengnge. Nacongkel maneng lamarina tauwe. Sampai ada ibu-ibu mau kasih pindah anaknya ke pesantren waktu saya masih di Allakhua. "Ustaz, mau kasih pindah anakku." "Ibu dari mana?" "Saya dari sana, katanya mau kasih pindah ke sini pesantren ta." "Kenapa kasih pindah, Ibu?" "Aduh, pokoknya setiap hari hilang sandalnya, Ustaz. Setiap hari hilang sarungna." Saya bilang, "Begitu juga di sini." Makkeda ibu, "Oh, engka topa pale pun kaji." Makkeda, "Magi nengka masa engka pesantren, engka topa ngana." Ipagguru kan ada terminal, kai, kenapa ibu bilang begitu? Tidak ada ustaz di sini mau ajar anak-anak mencuri. Kenapa paling banyak pancuri, Ustaz? Saya bilang anak pancuri itu masuk di sini. Kalau mau begitu, kakak, iya. Mawatang nasaba anak pangeng patamangeng koe. Ko carana? Wassele pangeng pekka i watakkalena. Te nullei, Pak. Makanya di gurutta Imam Ghazali, siapa yang sering masukkan barang haram pada perutnya, maka tidak ada yang dipikirkan kecuali hal-hal yang haram. Bahkan tabe, ya kongka tau matoa tu anu haram napatamangi wettana anak-anak, justru menjadi ancaman buat orang tuanya. Sudah ada banyak kasus, Pak. Begitu saya selesai ceramah, terus ada kasus, melo nalellung bangkung ambo'na. Bayangkan bahwa biar mati, nalellung bangkung ambo'na. Iyaro ja, iyaro magasanna ro ambo'mu, iyaro tania tau niga iyaro. Tapi magi nalellung bangkung karena sering memasukkan barang haram pada perutnya. Coba, nita balik itu matu anakta. Jadi kongka biasa mala gore-gore, ko pajai lalo mala gore-gore. Dewa cakki illau iye. Minta itu. Kenapa tidak minta? Makanya istriku, beneku tu. Makkoro mato beneku. Sudah aku kasih tahu. Jangan lalo ambil gore-gore. Pokoknya gore-gore, kue apa, ya kongka narea kita we, podangi makkeda tabe, ini nalawangi. Aja ni dijujungi. Ih, ko meni melo marekki nabawa mutu ya ko itu mereka mu tene pian massuruki. Tala-tala ni matu tajuju, narekki to, tapi najuju. Makkita mana bali kere-kere. Ini stasi tu. Padahal leno, alena marekki. Itu, saya minta maaf sini teman-teman lebih ke hati. Saya bukan menggurui, tapi hati-hati ki. Sekarang ini orang kadang tidak perhatikan lagi hal seperti ini. Nah, nggak biasa. Iya. Dan ini semua nanti dipersaksikan di akhirat. Natanya anu tetara aja. Saya punya pesannya orang tua saya ini, sampai sekarang selalu ingat. Dua pesannya orang tua saya. Pertama, jangan tinggalkan sholat sesibuk apapun. Yang kedua, jangan muali barang ko tania anutta. Selalu tali ko tania anutta. Saya minta maaf sekali. Ini kalau pun ada yang biasa seperti ini, itu bagi. Lo dapat ki kalau yang bersangkutan. Itu. Nah, ini tu napada tobatna yuko dosata lo ri Puang sibawa padatta rupa tau. Itu napada. Iya, kalau dosa ri Puang Allah Taala, kamu tuh Puang Allah Taala melo dampeng. Tapi kalau dosata padatta rupa tau. Ada ibu-ibu bilang begini, "Iya, nak, Ustaz, macam ni massikola. Mega ladde ni sikola, pole koe, pole koe, mekka koe." Magi na mega sikola sedih, wisseng saga pakko kasi anakku iye. Jadi kutanya ibu, "Kayaro anakta iye, aga mi najama bapakna?" Aga najama bapakna? Naseng, "Ya mau tu, Ustaz." Ka aga iyaro? Sai. Akko itu naseng, Pak. Aga iyaro? Makkeda si, "Tisseng mo kapang, apa kali tisseng?" Kada terus kampung. Kada si, mati naseng tisseng, Pak, kali tisseng. Makkeda si, "Iya muji tu, Pak, ni jama tau iyaro." Aga iyaro? Dia terus lupa. Jadi makkeda ni, "Tisseng mo kapang, Kak?" Pak, ko ni boleh taruh ni tisseng ni. Mengapa, nak? Kata taruh ni boleh tisseng ni. Terus? Kepi toba ni naseng, Pak. Kepi toba ni, kakai. Pekko carana toba? Naseng na mangaji masigi, nasalenni jama-jamanna, Pak. Lo di masigi, nabatte lo di masigi. Kenaka jolo, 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 jolo. Iya tu ko persoalan waramparang, taniaki okko Puang itu, Pak, millau. Ore ni contoh. Ka contoh. Ko yale sandala'na tauwe, tobaki, palisi sandala'na tauwe. Ko de pale tulle palisi to podangi, makkeda dampoi, kaya tu biasa male sandala'ta. Apa reaksinya kalau dibilang amang, dampoi amang itu? Tappa masiga to sikke natikkang ero bacaku ribu, tappa makkeda, "Mawatang ni, Pak Ustaz." Aga matanna naseng. Dia disangka ni kalau ni sangka. Contoh werengngi, tapi bukan makna intinya sandala tania. Upahangi toni bacana, makkedai, ina jadi bacana apa? Tania nasi sandala. Hah? Sudah pahami mungkin maksud saya yang bilang lagi. Makanya hidup ini hati-hati, Pak. Iya. Semua akan dimintai nanti pertanggungjawabannya di hadapan Allah. Iya. Malah engka seddi raja. Niga melo sibanga matu, ko mate ka. Ko kiburu e. Niga melo sibanga. Makkeda ko ye. Nigi-nigi sibanga, wereng maneng ero waramparakku ro. Wai, tappa kami le sampai tappa sugi naseng. Melo di mana kene iya, Puang. Niga setta? Selawase-wase. Pole kega ki, pole Massepe. Kepala rumah sini ko Massepe kan. Kelawase-wase satu iya ko, oke, catat, tenang. Catat. Walhasil mate rajae. Isappa lawase-wase. Kegini ro lawase-wase ro melo sibangi raja biasa ko kiburu e. Engkani pole, kada iya, Puang, cocok ni, ke mati ni, Puang. Asedi-sedi atau ke iye. Tahu ni. Walhasil pura lemma iya raja, lemma mati ada tapi sipulung ni. Walhasil engkai malaika itanai. Itanai itu. Iga setta, ke lawase-wase, Puang. Kalau cocok ni. Magi ni asiki lawase-wase, makkeda iya ri jama-jamakku, iya lele tuttu wase-waseku. Lo sappa aju nampa ubalu. Oh, cocok ni. Meloki je tanai wase-waseta. Iyaro wase-waseta, kenroki mala dui talliangi wase-wase. Tuli iyaro bang itanai-tanai, nappa itanai si makkeda, niga nakkengi aju pura muotta. Itu wase-wase. Na depa nacappu pakkutana wase-wasena bawang itanai, depa nacappu pakkutana, narapi wettunna. Jakka lima. Wah, baru maneng di sini sawe mui ke tacce di nana tu rengi pakkusu ilu di nana sapu terus. Wase-wase dengan malam maneng orang pernah dui. Makkedai, jokkani, tunta kajenna, ningka tu, magi sampai, aja mumewa kana mangkuri. Mau di mana beli kere sapo, asai digaga, digaga, digaga. Kehi, pikku yaseng. Nedi malam-malam, matu ranunna, ranunna, raja ero. Makkedai, tak dampai, tak digawa lah. Hi, pikku yaseng, nasa iye lagi wase-waseku, kije tanya apa tu, Pak? Kalau maneng itu, dia mutu repai, kak, iko menyama, cawa, cawa, dia masisa. Masih ginaseng iye, pakkutane tadi apa tu, wase-waseku, pole kega, pole kega. Iya, ro bawa, dia mana campur, campur tu. Kalau aku kena tadi kawala. Artinya makna cerita ini sebenarnya tidak masuk akal. Tapi intinya adalah apa? Semua yang kita miliki akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Saya punya ini pakai ini, saya bertanggungjawabkan. Mobil saya kan saya bertanggungjawab. Tetap mati kalah, Pak, Pak. Iya. Iya. Maka begitu kamu bagaimana bisa? Jangankan Allah, manusia saja mampu menayangkan ceramah Ustaz Zainuddin MZ itu berapa tahun yang lalu, beliau sudah meninggal dunia. Ini kan YouTuber ini. Ya, 10 tahun yang akan datang bisa disaksikan. Oh, Ustaz sipurna kakkui, tette siko enak ceramah, baju aku ini. Ini made in Indonesia, made in manusia. Tau makkeboi. Ko Puang Allah Ta'ala settinganna, oh, tidak ada yang lepas sebelumnya. Iya. Makanya hati-hati dalam hidup ini. Makanya itu mau jaga naseng. Iya macapa, iya cilaka, iya matika, iya selamat. Ya. Oleh karena itu, sini kita tahu begini. Sekarang kita berusaha apa? Berusaha mempersiapkan diri. Paressa manengngi jolo jama-jamatta, imagi jama-jama saperdalletta, bagaimana menurut agamana Puang Allah Ta'ala, napurio moga yarega de. Iya ko makkeda memang agamata tidak boleh, hindari, tinggalkan kalau Anda mau selamat, walaupun sekian banyak hasilnya. Mau sekian, sekian, sekian penghasilannya, tapi kalau dilarang oleh Allah, kalau Anda ingin selamat, tinggalkan. Namun cek demi kemambaran kamu, insya Allah itu membawa selamat. Iya. Ya. Seterusnya, kembali kepada persoalan, sekarang kita ingin berusaha apa? Bagaimana supaya kita mendapatkan husnul khatimah? Bagaimana cara mendapatkan husnul khatimah ini? Termasuk doa-doa yang saya sampaikan tadi, Allahumma inni as'aluka, atau kita apalagi, di mana kita selalu sholat? Di masjid mana? Umpamanya di masjid ini, sampaikan Pak Imam. Pak Imam, ini apa lagi pendoangan ini, ini turun ini, ini dibaca. Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah. Dapat tujuh timur. Ko makkani Pak Imam, Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah. Pakai amin. Dapat tujuh itu. Itulah sebabnya kanja'na ko mabbere jama. Yang kedua, kanja'na iya ko mabbere jama imangnge, napatuji gandenne munri. Itu. Pada-pada ko kunnu tau kan? Allahumma hdina fiman hadait, wa afina fiman afait, wa tawallana. Maka jadi muni, amin. Orang dewe makkunrai dalam hati. Toh? Nah, tadi apa itu paddoangenna Pu Imam tu pas saja. Makanya jangan ki malas ikuti doanya Pak Imam. Bisa saja ada doanya Pak Imam nabaca di tapala ini. Itu. Makanya tabe, engka Pu Imam, ko tabe Pak Imam. Ini tu ko tomilo Pu Imam, pakai ki mai. Supaya nengkalinga te ko kerui kedua kematian ini. Oh, ini naseng Ustaz Yami. Iya, ko Allahumma. Allahumma. Ah, begitu Allahumma. Lette tu semangatnya tu makkani munri ko makkani, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Amin. Apa kata Nabi? Ad-da'i wal mu'ammin syarikani fil ajri. Nah, itu tu millau doang sibatu makkamingi pada lolongi appalang pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkongsi di appalang. Iya. Nah, jadi ini penting. Ada sama millau doa. Kalau ada yang di sini selalu berdoa, minta Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wa dunya wal akhirah, atau Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah, insya Allah saudara tidak wafat kecuali dalam keadaan kebaikan. Wedding mato millau doang makkeda, "Ya Allah, wafatkanlah saya di hari Jumat." Boleh. Tuh. Apa, pakanjaki pada kami dulu? Puang, tennapodo kasi Puang tapamateka esso Juma. Tengkalinga muka? Engka ma tambah cedde, tengkalinga. Itu sih makkeda, Puang, tennapodo mateka esso Juma, berarti Juma berarti. Makanya makkeda, jadi ko belum bukti toh? Kalau itu sudah diatur oleh Allah. Maksud saya, ko makkeda ki, Puang, tennapodo kasi wafatkan saya di hari Jumat, insya Allah. Kalau bukan ini, Jumat berikutnya di masjid. Waktu saya ke Tanah Suci mendampingi jamaah haji tahun 2015, ada guru saya pesannya sama saya luar biasa. Beda dengan yang lain. Ya, biasa tuh kata mau pesan itu, Ustaz Kama, Ustaz mana, modal Ustaz ini. Apa malah itu jadi itu kampung tempat ini. Makko moto kapang koni, ko tolo umrah, ko tolo Mekah, mata jamana bali bola na dengka de janji. Makko moto kapang koni, mata jamana di bali bola na dengka de janji. Berangkat namu, ini muncul lagi. Ini kebetulan. Tapi ini guru saya, dia bilang apa? Ya, kalau pergi mandi Mekah, iya, Mekah. Aja mo galingi, kaga Ustaz, kali itu kalau doang ke, Puang, tennapodo mateka esso Juma. Mudah-mudahan Allah wafatkan saya di hari Jumat. Iya, muru bana seluruh ke Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan saya diwafatkan di hari Jumat. Kenapa orang minta mati wafat di Jumat? Ya, apa kata Nabi? "Ma min muslim," tiadalah seorang muslim, "yamutu yaumal jum'ah," meninggal pada hari Jumat, "au lailatal jum'ah," atau malamnya, "illa waqahullah fitnatal qabr," melainkan Allah bebaskan fitnah kubur. Ini kan dipakutan. Itu. Makanya udah nomor tiga jillau, "Ya Allah, wafatkan saya di hari Jumat," tidak apa-apa. Itu. Ya, ko mampu tabaca, insya Allah. Iya. Sebab ini sebab makkeda soal mate. Iya, lalu di Puang Allah Ta'ala. Makanya saya memahami bahwa takdir itu bisa berubah. Atas permintaan hamba kepada Allah, Allah yang mengubah takdirnya karena kehendak Allah sendiri. Ya, kau kata maka tidak bisa berubah takdir. Apa maknanya doa hambanya? Aga tujuan disuruh ki millau doa? Coba kene. Makanya kata tu tau dia bos. Sekarang kene, aga tujuan millau doa, yang pernah patang tu Puangnge. Nisseng Puangnge makkeda aku. Kako makkeda boleh aja na paling mutimpu ku manre ki. Ide dia paling nanre kan nisseng ko itu manre. Itulah ada usaha kita. Terus, kenapa disuruh kita berdoa? "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Kita minta pada Allah supaya diberkahi ini yang kita makan. Iya, ko mabbarakka anre tamu ko wettang ibu, tadi ya, Bapak Ibu, iya ko mabbarakka itu nanre tamu ko, nasaba berdoa barik lana, maka insya Allah sininna weddingnge mancaji lasa nalai maneng Puang Allah Ta'ala. Toh? Yang kedua paling hebat, iya ko mabbarakka iyaro nanre tama di wettangnge nasaba doa tadi ini, maka ringa watakkalewe pake makkasiwiang. Siapa yang menggerakkan dengan mudah? Barang-barang yang masuk karena berkah. Sisala tu bensin sibawa Pertamax. Solar sibawa Dexlite. Maringa lagi. Bettuanna gambaranna iyaro, iya ko masuli-suli matanre barakka'na, insya Allah tama. Tapi tabe, namutu tapake Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Palakkoji, tapi isi innau. Ina barakka, bisa makkeda isi innau ini. Itu. Ini penting, Bung Haji. Makanya, siapa yang meninggal hari Jumat atau malamnya? Ya, sering malam Jumat, Kamis, terus sudah maghrib. Toh? Wenni aga, wenni? Wenni Aha. Toh? Ya, sering wenni Aha, pura mangaribi. Makanya ibu tabe perlu diketahui. Bedakan kalender Hijriah dengan kalender Masehi. Iya, ko kalender Masehi itu ko bolata Januari, Februari, Maret, tapi toh, itu berubah waktunya di jam 12 tengah malam. Ini tiang pinggir 12.44 itu. Bettuanna mattahun baru ki. Jadi kalau kalender Masehi, perubahannya itu di jam 12 tengah malam. Jadi pada ko pare-pare cerita anak muda, tujuh ke tujuh ke ustaz, kurang lebih 10.44 itu. Akan itu tubuh macamnya, ya, tubuh dibagi cerita. Pekko mulai tanggal salengi, tanggal Hijriah. Itu? Sekarang ini bulan apa? Masuk sudah Zulkaidah. Sebelum Zulkaidah apa? Syawal. Sudah Syawal apa? Zulkaidah. Sudah Zulkaidah? Astagfirullah. Dua ini apa? Syawal bawa Zulkaidah. Ko pura Zulkaidah, Zulhijjah. Iya, betul, Zulhajji. Ko pura Zulhijjah apa sih? Muharram? Ini dulu kemana lagi terus surah Muharram. Pasero. Ini kalender Hijriah itu berganti waktu di maghrib. Makanya ya ko mangaribi pura, esso Kamisi pura mangaribi, tama itu wenni Jumat. Kalau ada yang seandainya orang Islam beriman meninggal pada maghrib, ya, hari Kamis malam Jumat sudah maghrib, maka itu termasuk sudah, ya, akan dibebaskan dari fitnah. Nah, tapi de' totu na jamanna selleng mate, mate Jumae bebas. Ita mati ju. Ya, boleh mappabbitte sejumana mati, mappabbitte ya, ya, kan. Mappala jangkar, majjumani tau. Nato jangkar na mati. Mati konyol. Sama ibu-ibu yang melahirkan. Melahirkan, meninggal. Dah, berarti menurun kamu dah. Mana ini, mati. Nah, itu kan mati syahid. Kalau dia Islam, terus beriman, yang ketiga, periksa hamilnya. Tampu lempu kan. Namu selleng, aku tampu jekko. Sebabnya tampu jekko. Nikahnya tidak sah. De' nessa nikkana mattampu. Sekalina memmana mate. Ah, mati konyol. Makanya hati-hati. Tapi insya Allah orang yang selalu berdoa minta akan diberikan petunjuk oleh Allah. Ini perlu. Ya. Yang kedua, siapa yang ingin mendapatkan husnul khatimah, usahakan ada amalan yang kita lakukan, ya, engka amalan ipagau, yulle panennungengi. Di? Ada amalan kita bisa dawamkan. Ipanennungengi amalan, umpamanya salat duha. Amo ta dua rakaat, yang penting yulle panennungengi, ta dua rakaat, tapi itu yulle panennungengi. Insya Allah. Iya tu wedding nassabari kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Mo ta dua rakaat duha ta, atau ka tahajud ka. Amo ta dua rakaat, yang penting wenni-wenni, jarang nellei. Atau ka diputuli mattahajud, sempajang witirina, tattellu rakaat. De' namelo mella iyaro, ko de' na pura mawitiri, de' namelo mella, ko de' na pura mawitiri. Itu insya Allah bisa. Iya. Atau kan juga dengan cara berzikir. De' namelo mella zikirina, astagfirullah 100, Allahumma shalli ala Muhammad 100, la ilaha illallah 100. De' namelo mella dah sesuai. Insya Allah itu bisa mengantar jadi husnul khatimah. Iya. Apalagi sekalian ada orang sedekah subuh. Sedekah, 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 sedekah. Pokoknya majala sedikit sedekah. Eh? Sedekah di naparikan tu majala sedikit sedekah. Ah, naparikan madeceng itu. Itu bisa mengantar insya Allah menjadi husnul khatimah. Insya Allah. Ah, jadi tabe, kalau seandainya Allah ingin mewafatkan di mana saja, ya Allah, yang penting saya husnul khatimah. Itu dia kita jadikan. Seterusnya, alena almarhumah. Beliau ini berada di alam barzah. Saya setiap kali bertakziah selalu sampaikan ini, karena ini sampai juga. Ya, di akhir takziah saya selalu sampaikan bahwa iya tu mateka de'pa gaga lettu. De'pa gaga tama suruga. De'pa gaga tama ranaka, de'pa gaga. Engka ma podangngi ampona makkeda engka nene okko suruga. Makkeda ampona, tidak begitu nabilang guruku. Semua masih berada di alam barzah. Ah, itulah sebabnya barzah itu adalah perbatasan. Kelingai, barzah itu kalau kita bahasakan itu seperti perbatasan. Iya, ko perbatasan, ko perbatasan, ko perbatasan, iya, nak selama, ko aman, nggak tutup, asal aman, ko perbatasan. Itu, kalau itu corona. Mapparessa ko perbatasan ke Soppeng. Saya undangan ceramah di Capeng, Kabupaten Soppeng. Siaga kabupaten boleh, Pak, paling ketat Kabupaten Soppeng. Kita tahu tu. Cerita Pak Soppeng, Pak, itu, Pak. Tahu cerita. Perbatasan ni. Majallo karena semua ni. Kecil yang di sini. Ko, ya. Betul, tinroi. Jadi, lamun narapi si tama kota Soppeng, gabung TNI Polri. Apabila Pak Soppeng, sudah kami diperiksa perbatasan. Oh iya, aman. Apa pun yang pemeriksa perbatasan itu. Ko aman itu perbatasan, insya Allah aman ini. Pada-pada kalau menggambar lagi. Ah, makanya yang hadis sangat juga menentukan keselamatan orang yang meninggal, bantuan orang-orang yang masih hidup yang ditinggalkan oleh almarhum. Siapa di situ paling menentukan? Pertama, anaknya. Itu pura makko itu ko meloki mallupai ammata. La ilaha illallah. Ettata naparakai, alena tampuki, alena millau doangki, alena passikolaki, segala-galanya. Masih melo tallupai. Hati-hati, Bapak sekalian. Makanya agama itu mengecam orang-orang yang durhaka kepada orang tua. Hati-hati. Iya. Sekarang ini, Pak, kasus-kasus itu, de'na namaredding sappa to madoraka ko to madoraka. De'na maredding, jukka bawang HP-ta, yuki anak-anak yang durhaka kamani tu. Iya, nagerei ambo'na. Iya, natarungkoi indo'na. Napasse indo'na mattanna tana. Aduh, kawan. Hati-hati toh. Saya boleh cerita, saya di mana-mana cerita ini. Ini kejadian karena saya yang lihat langsung. Cerita langsung sama anaknya. Makkeda iyaro ustaz, iya emmakku, wettunna mate bapakku, engka silessurekku millau mana. Warisan. Makkeda iyana silessurekke, iya makkukkue indo'e, parellu ka dui. Melo ka mala anakku. Balu bani boleh. Makkeda mana ke jula monro. Makkeda kamu bola silessurekku. Pokokna makkukkue de' ulisu ko de' wala mana. Balu boleh. Napasse indo'na. Sampai-sampai iya maccarita ko iya. Makkeda napasse indo'ku ustaz mattanna tana. Alena lima ataunna makkatenni tangan kananna ammakku. Napattanna tana. Napasse melo balu boleh. Itu apa yang terjadi, Ustaz? Purana napattanna tana, kurang lebih 1 minggu kemudian, tidak bisa bergerak tangan kanannya. Silessureng cerita kai. Tania cerita lele, tania. Makkeda silessurenna, ko iya, de'na kai lima, Ustaz. Gangkanna moro, gangkanna mabettu, gangkanna mate. Meninggal. Mana kita apa baru bawang ini? Itu. Jadi ku tabe sini tahu dengan sana dua tu dosa mana percepat Puang Allah Ta'ala azab. Ingat ki, dua dosa napasigaki Puang Allah Ta'ala kepacalan. Ada pertama dosa zina. Yang kedua dosa apa? Yang kedua adalah dosa durhaka pada orang tua. Hati-hati ki. Iya. Paling kita tabe, ah. Komisi Bapak Bukti. Kata benar di dalam ini, ini punya kurang nih, kata ini kan si kado-kado anak itu, ini mana kurang nikah. Besok betul itu, Bu? Di undangan tuh? Apa sih? Kau pasti biasa kan? Daun di. Toh? Apa itu daun itu? Bicara rugi, daun di, betul lagi daun di. Haram bahasa. Tapi kok carana kui biasa diundang kan acara pernikahan. Baru kak mau masuk ustaz sementara nikah ya. Ada ibu tuh ya, pada terkoleksi berpelukan apa? Tapi saya minta maaf. Ini gerakan siapa? Tadi gerakan semua. Itu namanya memamerkan gambar seperti ini dilarang sebenarnya. Baru ini kamu, dia pada purni kawin mundur. Kayak dia bisa gitu sendiri. Yang kawin suruh, maka kawin mundur. Kepahaman kamu apa dah? Ya, apa ada kau kawin mundur nih? 1 Januari akad nikahnya. Hari besok menikah, de' namarigaga, mau melo suppu benena. De' namarigaga. Apa salahnya, kenapa tidak foto private dengan orang tuata? Itu, mamata, jiwe. Atau bapakta sama-sama ki. Saya minta maaf ya. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Sampai-sampai ada yang biasa telepon saya, Ustaz. Jadi nasi sekedar jadi pakuan ketika magai. Nah, saya mau jama ya masolang, ya wakka, ya reppa. De' matuju ya macam-macam. Terus saya kasih tahu. Ah, ulangi. Makkeda kan itu kan biasa madoraka ri tomatoae. Engka to makkeda iya tu kapang. Saya coba. Tobat segera. Pekko carana melo kami lo dampa na mati. Ah, makanya saya bilang, jangan semudah itu Anda durhaka pada orang tua. Tapi pun mati, kalau melo dampa bicara. Dipakkoni lagi, perbanyak doakan orang tuata, sedekahkan orang tuata, insya Allah. Engka tau pura maccelleku, makkunrai. Ustaz, de jadi sekedar ni kasi tuli pakko. Ya, ko ke laki ku mati bola tu de gaga susah terus. Kalau itu nak ketemu neraka itu motoe. Kalau itu sih, makanja mulu ko tomatoa. Iya, berarti makkeda ka iya, ini satu dipuji-puji lah, kita nak berjalan. Nah, tahu-tahu, Ustaz. Kalau tahu-tahu, dia buka makkutana. Makkeda iya, Ustaz, tapi iya, rumah tu kasih puji-puji, itu kan, mereka kan puji-puji. Wah, ini mati. Ai, iya tu kapang. Makkeda ka, wajib bisa. Kai masidi ka Pak Ustaz. Ka tu masidi ka de bisa ki. Kau betul bunyi. Ada tu bisa je, de gaga situ. Kalau kena de tahu pada bos ada apa, kau ni. Ke saya katanya menggugurkan kandungan di luar nikah. Saya bilang langsung, "Eh, iya tu. Weh, iko ni pada caranya, Ustaz. Coba mandi tobat ki sama suamita, baru sholat tobat ki sama suamita. Mudah-mudahan Allah mengampuni." Makanya jaga anak, Pak. Weh, jaga anak. Cuki mau ke apa? Cuki kita boleh mau ya. Mau nyuruh kulo to. Makanya tadi. Oleh karena itu saya ingatkan, yang anaknya almarhumah, tolong doakan orang tua. Jangan hanya setelah salat, terutama di saat mau tidur sebagai tambahan, jangan tidur sebelum mendoakan orang tua. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani. Dua, sedekahkan orang tua. Mau di masjid, mau di pondok pesantren, ya, yang penting insya Allah itu bisa menjadi amal jariah. Ya, ku macenne ku kupenda dengan semua masuk telepon buka. Sekarang kami lagi membangun pondok tahfiz sebagai tambahan sebab penuh ni pesantren mau ke asrama putra. Kami lagi bangun persiapan untuk tahun baru bulan 8 yang akan datang. Itu namanya mabulaki to. Itu sistem itu mabulaki. Aja kamang kana kaga di rumah kapala. Kami lo bela-bela bawa di rumah sepe. Tapi di sana khusus tahfiz Quran, khusus penghafal Quran. Ya, tamatan SD, tamatan SMP sederajat boleh di sana. Santri kami di sana sudah 170 lebih. Paling banyak santri kami dari Kabupaten Pinrang. Kenapa banyak dari Pinrang? Karena saya hampir setiap minggu masuk di Pinrang. Iya, maccarama ukuran itu pada-pada ini ukuran. Siapa tahu ada anak kamu sekarang mau jauh-jauh, tapi kok melo kita cari-cari, mega motor tuh kok Pinrang. Itu ini rumah aku mencari, bener yang terlalu, dia betul-betul jolo polisi. Aku tuh kalau mana mau cari. Bayangkan di sana, Bu, ada santri dari Kendari. Pedangnya mana ada, kalau kembali dia tuh amula. Aja lalu polisi. Mending ini mana satu kali sekarang baru dia pulang. Nanti hari Ramadan, apa namanya, Ramadan. Iya, ko sebelumnya rumah telepon, telepon, ma, di duka. Iya, ada muka je naik. Telepon kalau ini, telepon ki, uang balik. Tunggu mi, tak apa-apa aja ni. Ko ada dari Kendari, dari Palu, Makassar, Polman, Pinrang, Pare, Sidrap. Alhamdulillah. Tapi khusus penghafal Quran, ada pelajaran tambahan, anak-anak kita belajar kitab gundul. Anak-anak belajar insya Allah bahasa Arab. Anak-anak diajar sebagai menjadi mubalig yang profesional, termasuk saya pimpinan di sini. Saya selaku pimpinan yayasan, juga pembina dakwah anak-anak, insya Allah. Nah, jadi kalau mau kita anak kemajuan siaga, ya, 3 juta lebih pendaftaran, nah, ada yang betul malah ya, apa, ketua marina, ketua matteru pertama kemarin. Ya kan? Matteru pertama, 3 juta 250 persen daftar itu, ketua marina. Tapi ya, kok seminggu mina baca dia di tahun marina. Jadi, salah itu malam. Tinggal marina. Berapa per bulan, Ustaz? Per bulan itu 600.000. Setiap kamar lima santri, ukuran 4 kali 6. 4 kali 6 kali 5 mi santri. Setiap kamar ada WC, setiap kamar ada AC, setiap kamar ada tempat cuci. Insya Allah. Ada lapangan futsal, lapangan tenis meja. Siap. Pinggir jalan Pro Shopping. Di sebelah kanan. Ya, tolong Mas CP, tetap punah. Teki pesantren Ustaz e. Ko de' panissa kan itu biccu e. Ko tahu Ustaz itu? Tanpa tahu itu mereka lagi koyo kekurangan, supaya masih gak bisa tahu. Kalau itu biccu-biccu. Ko de' panissa kan bulu-bulu e. Insya Allah. Jadi di pesantren itu pasti alhamdulillah. Ya. Jadi seandainya ada yang ingin bersedekah, tania anak pertama mau sumbang, itu bisa menjadi amal jariah. Mau di masjid, mau di pesantren, terserah. Tapi insya Allah di penghafal Quran kita ini, ya, iya, mau de' nengka napettu masigi, iya, bana napettu onrona masigi, yakko melo i matinro wenni sampai jam 4 bangun bertahajud, setelah itu lanjut lagi penghafal kita. Nah, jadi anak-anak kita selalu mendoakan di sana. 170 lebih mendoakan kita, insya Allah. Keselamatan ta, ya, disingetta, dalle ta. Insya Allah, saya pun pribadi tidak tidur sebelum mendoakan semua yang telah bersedekah di pesantren. Makanya tabe, yang ko itu tak didolongi, asidekkangi, ya, niatkan untuk pahala untuk dia, walaupun dia sudah almarhum. Yang ketiga, bacakan Quran minimal suratul Fatihah. Bacakan itu. Saya, tabe, semua yang hadir, ibu yang hadir, sekarang kan ada pemahaman juga tidak mengaku bahwa itu tidak sampai. Menurut yang mereka pelajari. Tapi kita yakin juga karena kita juga pelajari. Imam Syafi'i, Ibnu Taimiyah, Ibnul Qayyim dalam kitab Ar-Ruh sepakat itu sampai. Seperti sampainya pahala puasa dan haji. Guru-guru kita di sini, kalau di Pinrang, kali Sidenreng, banyak kali guru ta kali Ambo Dalle. Satu ajaran semua, guru ta kali Pak Baja, guru ta kali Dodo Ismail Soppeng, Asadia Sengkang, guru ta Asada. Itu semua satu ajaran. Insya Allah mengaku bahwa itu sampai. Itu, tapi kok nggak makan dia tu, ada kabar. Aku pasti pulana. Apa iya siapa yang jadi kepala itu kali? Alhamdulillah. Tapi pajak kita ni, kita ni, lettu, lettu, lettu. Baik itu, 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 siapa yang pangwangi? Kunu siapa dia pangwangi? Kunu jadi kita kunu. Kalau ini kunu Nabi itu belum kabala, ada kunu Nabi itu sama kalau belum kabala. Ya, apa ini jadi kunu? Kalau makan, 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 jadi kunu kan dia. Iya. Ini penting, Bos, sekali. Iya, pernah masalah ini pandita. Ini, oh, di mana ini? Oh, masalah ini pandita. Ya, mau ini posisi ini guru yang kata itu dia itu, ini nak ada guru itu, ini, itu, salah mana itu. Maka ada saya mengatakan neraka mana itu, Pak, ya, tahu sih. Saya minta maaf. Coba belajar dan belajar, insya Allah. Iya. Jadi, tabe bahkan bisa diumrahkan. Di pemerintah bisa diumrahkan, ada sampai keluarganya, anaknya pergi haji umrah, jangan tinggalkan Mekah sebelum umrah orang tua. Ada yang lebih hebat, hajikan seandainya belum haji. Di, kongka tomatoatta mate, atau katuo mopi nayakia madodongi. Dia nulle to? Ya kongka tomatoatta menre nomoro'na tau pemeng. Kami umuruna, kada 70 Ustaz. Ai, aku iya, ini dia makkeda aja tabawai. Sudah, sudah. Makkeda lima. Ai, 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 ai. Aja tabawai. Maju, Ustaz. Tasessai matta ko laui na ko dega dampingi. Nappa ko pasawa ini ke. Niga mena sibang. Iya mena teddu matinro. Iya dia sisang. Lo di WC mata sama dia masuk. Coba dalam desa. Depa nalettu iya, baru di pesawat. Sampai di situ banyak orang tua stres karena merasa tidak diperhatikan. Bukan tidak diperhatikan, mega ki sibawa. Saya sudah empat kali mendampingi jemaah Tanah Suci, Om Haji. Biasa tak dua lagi 40 tahun. Biasa petani tellu tak 40 tahun. Iya, kalau yang mana putri, mana yang mana ini? Cemburu. Nah, memang itu betul. Coba saya minta maaf, Ibu sekalian. Sedangkan engka anak didampingi, nah, ko dia maperlu, mappanglawi itu betul. Maka lagi Allah. Aga ni pakai. Tapi lo belanja ke sini. Tapi lo ke sini, ke sini. Terima kasih itu ya. Oh, amo engka anak ko dia maperlu, lagi jangan harap. Oleh karena itu, pada ketika saja. Ada dibayar 12 juta, 20 juta, insya Allah. Ada sertifikat telah dibagikan dalam ini dan juga oleh ini. Insya Allah. Demikian saya sampaikan, apa yang salah, Saya minta maaf, ko engka de nasicoco pemahamanta, de nasicoco gurutta, sekali lagi sih. Boleh ko engka matu pesanan tentang pesantren, sekarang sudah dimulai buka pendaftaran. Silakan buka linknya, insya Allah. Ya, ada brosur juga di mobil. Ya, ko engka mitu anak minta, ya, bagaimana lagi brosur? Toh? Saya bukan tidak mau kasih, tapi bisa juga dibuka di HP, insya Allah. Al-Hasyimiyah. Ya, linknya. Kalau kedegagan tamu, sumbangan tadi. Ya, kami butuh semen sama pembeli pasir untuk cor tempatnya anak-anak menghafal. Ya, karena makapala tentang sekali keluar. Ya, karena murajaah. Insya Allah. Mungkin saya minta maaf kalau ada tambahan ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.